Өтөгүнен сахам сере дедим жагыр эр хоун түмөгө истеги студияга лүлүгөлү мен редактор эрелерлик режиссёрдор бут Ольга Степанова, Мария Новгородова. Жер күндү доктор, күндү стеачилер, күндү көрөчүлөр бүгүн бий студиябыздагы ыгылжыты келе Сорос бөлүкөтүн история онна культура нелестибетин карастыр департаментинин салаячыта Макаров Николай Афанасьевич. Өтөгүнен. Өтөгүнен. Жер да бий беребидигер, этогыл кас сезон ай, кем ай дейхайын, күхін, күхін, сайын, сас, күру күнгірабыд, кәпсәт әбет, үліғат қамнаскыт қамыдын білсі әбет. Жәрі өкіндік сайын сағаланына, білден тұран әйге бұ департаментіңіт үліғатын үгені сағаланына дейхайын. Неген атты бүгін кәпсәтер тема болуға, жә департамент, Энники бланнара. Онда бу худал бахулану ыта хаджагат. Ан бихи бекке дием билебит. Ага жа ол тула бүгүн кепсети кайын. Үтөкөнүн күндү радионы истечилер. Бу ыгымын ортодуктан бахулан алтынныга бастыгы күндөргө дилы, кар түйөдүлү памяттиктер карастырга экспертизаны ыгытарга сезон жана атыбыт беге. Ол кемге албек археологический раскопкалар бараллар, памяттиктер ремонтланалар, реставрацияланалар. Документтар осынын оңғылылар. Білінгі тұрын бұл сезонға беге саамай ұлған қағылға ұт болар сыллата. Государственный историка культурный экспертизаны ұтағын ден. Ола ата ұлығаны қас жені тұта, ұлған жені тұтарғын мүкке, промышленный асвайының ұрар бүккен мүкке, сол тұтарғын мүкке, историка культурный экспертиза дені бар иқтақ. Ол болығаны беге, мен халайыр департаменімді Олоны де хыллата улыған кығылғалар өскілдер, онына де үлілі әнірет білген. Хылай онына бұ промышленниктары, тұтатчылары, сол тұтатчылары әрәтәбет ел тұтуқтақ үліғатын бұйыл экспертизетін баран кебейінден. Ол бұра бұла... Әрі жүгі ғаты қайым бұл микрофон мұдың? Ол бұра бұла 2016-16-тан көскөлілер, бейі республикатыр бұларын улыған контролға тұрбуды. Онын әте бұрауылыңнан бейге үлілі әмет қолуыра кейі қарағар бұрағылар үліне бұлырын жүкөзге көрат ұртатуғар үлтімен Ирсласке солының үңі арскопқа үйіп ол бұрауылыңнан үлілі әпет. Бұйыл ұнтығы бұдың сағылы бұд ұлған арскопқалар барар бұланыр бағалар бұ көрат егіне аға чәтчелерінен тәңе қаңылас ұлығын әрген территорияларғар. Тоғыз қанына промышленна сайдығы бар, қанына тұту әлбәк барықтақ сергер, онын археологический раскопка барықтақ ден. Қаянданы барықтақ, ол күрдің тұқта археологический стоянка, памятниктерген соқ болуқтақты. Барды бұлақтарына, олығыр қатер қарстыр сылақтың, еге мен оқы контролу бұлақ қатты көрі ғоды. Есі егер кедді қатын әлбәк бұрауылы бар, олығыра ән жені ұрыт тұрбұт әрге жені көтерен барын тұтарғыны. Әргеженін көтірдің, олының бір әңгеженін тұтар болдың, ол бұрауылы чөрілі әбәт. Онына технагенка дейін үлі барыр, ол аты боларына әмбейі қаспырап көрдіруан, бұл тұтарғы мұтсіббәр, ұрудет ұрбұтанын, культурны сұлуыя, сірі, аджамыт болан, тұқтан археологиске памятник, суықтені көрдірдің деген отчы бұғатты барған. Отчы оны археологиске раскопканы үйдігі суыққын сөп. Оның қасбирді, бейекі, қасбирді тұтуға, солға, проекка бараты картинна тустуспай үйрәтәммет бағарылабыт бар бирке. Сәтон билден туран беге бу сагыбы серегер бар, памятниктер ылан эби булага үксөт бендетон мас туту буллага ди. Тас туту аягын керете ди кайынсып. Айнигадан булдан сыллар үйөлөр, сыллар ахан истектерин ая экендер, кабирилер, мөттүлөр, сүтөлөр. Нигадан тун ме бир үтнө мереде хаос ди кайынсып. Бир республикадан лакка тыгынчагы сүз бенекке хокон караста болган гартурар памятниктерден тығынчы сүйіс кәріңе археология памятниктер. Ол аты бейі республика өт археология түнен бай. Тоқ бар ұшынайдар, эксперттар, специалисттар, білетелілер археология өттігер бейі республика өтігер үйретілі өтіғ әлбәқтен. Онан дүсі дағына археология памятниктері аралдан еқтір. Еккіз араңа білден тұрыр зодчества памятниктері бейі мас желер біт. Олар республика дүнінен бейі сүйіс кәріңе онынық объекті ақпыт. Жолы күдік ұлған қағалақтар. Олыру үрімон нұрға әлбәқ үлі барғаннады, бейі білген ұйытар үлі бет, хен балатча барардағаны, кәлігіне ғылларға қолу атыққы, олырын дүсі түргеннің дүсі ұлғанлық барғаннады. Үтші оны бейі кәмесі тәміт, алджанан әрабиегі үрі тұтамыт, халғы кәмкәрдетінен барын еңіқті әқпеттен бейі.
Сэм, жаре табу департамент бу сасата ди, бу манчары амбаргар улган туур буда акция. Бүтүн агарын лохтоктору барда кытыны ылпыттара. Эн добуча качы мынылуу буда. Я билин я тухуле барар турар. Кыдык бу жыл муусустар унагас күнүгөр андойдутага памяттик тарыхка карыстыр күнгө бир акция кетип турабыт. Асен Сергеевич Николаев сагылабыт памяттик тарыхка карыстыр кайын проект чарчытынан уна правительство Брестен Голбиачи Мисников Сергей Васильевич уйетинен кердетинен уна улухан НВК үлэттерин өй бөлүнөт. Иккенгар миллион суммалах смета аңорон манчары амбарын үлэттерге качытын комиян битерин дебет. Толору үбү комидубут билеген реставрация дегер керек таякбыт. Бүкүндерге проект сметанын документунун сетере бүтерин барамбыт, экспертизатын дүсү баарын барамбыт, мегаланыска барамбыт догор түрсек таякбыт. Ону бу улухан баарагай бие сака сергер баар зодчество памяти тартын бидестерин үрөтү тук таякбыт. Бие бу тугунан албакта кеп себеби кадан баран ханаты мета тугулун гитар бутун окурдук. Бу жие билдирген тынча 1974 жылга томтор деген септен көрүн келдиргер аяк материалдары онун мистиги калбыттырды, акылаты калбыттырды, үрдүн бүрөнү калбыттырды. Уну баратан каддык тутулду бут кеме 1930 жылдарга турбудун курдук чөлүгө төрөк таякбыт. Ол үлени быйыл бүтөрөмөт, аны күн бу республика күнүн эргени бүтөрөмөт үлөгө келдирек таякбыт. Эннекенин бу жыйга Джон Кират Тақсаркына выставочный залы ұрым мүддісі Мияқарылыс Маятағы музейін бүсі бір выставочный жетім ұрық тақпыд. Сәу реставрация кәмегер қаз бұрығына бетін кені болуқтағы. Қол ұры бұ ақылаты қалбыттан тұрғы дейін болды. Дейін білен тұрған беға қақаларға жәнейін көрігі ақылары куру қалары бұд местедегер. Қағында ақылардың көтерен ұлбаттар. Оның бар беға күн бүйінгенгі дере. Оны тұтуға бұд, ақылары қалары бұд. Сәп, қас бұрыған бұл ұқтағы? Маннық батча бұрыған қалы ұқтағы дейін хокуанға ұқ. Но бейеқі поумылчы әне реставратордарға памяттері қарыстыры жонға отыт бұрығаннаттан ұрды қалы ұқтағы дейін. Ол бұл нормаға ұқынан барын бұл поумылчы әне барар. Онтың памяттіктерге қолыра ұлар керебі болыққа білінгі кемеметі олар ақылаты қалыларын ұлық. Окуну прямой кеги болот. Отчет тоону сылдарга дебилер ятын буллар ди. Ол эми ала билген быйыл холор экспедиция урамбут олтом турга баран акалатын размер, урук акалатын размерин ыламыт ол акараты чөлүгө төрөк таякпыт. Саң материалдарынан. Бу жени билген көтүрөн материалдарын сыналан көрөкпүт, көтүрөн истекпытай, онна кас улук бүтөн бүппүт, улук бүппүт материалдарын саңа колуратабыт, эми бир, оннук размерда, оннук ол кеминдеги бага анабыт бана бутун ол кеминдеги материалдарды туганын. Ошону бу амбары олок көтөрөн хам баран хаңаттан калдыр булак кети. Ток баран баратын эпикелы бүтө хек тохого тогодлы көтөрөн барымыт хаңаттан оңрун таарабыт. Өссөнө силурден пропитка материалдары туганыкпыт. Булата кылра аджаны курду материалдары сенсенектер онун пропитка байдамыт. Отчону онун пропиткаламыт мас майбаттагына эмегатбетти болор. Эндигетен. Онтон тутан таарам барамыт Умай батын курдукына тук бүтүн нүйтүн онун эн пропиткаланмыт келин аджанарын бытаардар прысы үлөдө ыйтык таякпыт. Сеп отчуну бу хайын устата бурата оңгулдар аны күйүн бийи бар көрөк деп буллар ди. Күйүн бийи бастыга жол чарат НВК коллегалар бүтүн катары мактанамыт таарымыт бары бирге бөлөкөдө арыйык таякпыт булан бөтүнөн. Сеп жарэ аны бийи себеппейт тотогин бу Эй департамент хүдяган этергэлэ үлэлире костёр куяр хэтмигэ таган это бу билеген бу телевидение на радио таксан олорогон сорун омоллон фестен атах трэхэн боло турар ди билеген аха эчи тугунан эссе тугул баран күндү истечлеге көрөчлөргө кепсер манна биге каста кайыскандан үлэлибит памяттиктери үрө тутар бытыгар бу государственный историк культурный экспертиза дени это нагарды манна эксперттер бут археологтор бут үлэлэлер кастаганы бес терилте археология терилтелер баалар олор күчкүлүлөр онун тагынан кайыскалар баалар федеральны катчандан ыламыт жерлери реставрациялыйбыт сохраним памятники проектынан памятниктер реставрациялыйбыт онун тагынан общественный инициатива бар дүсү бир эби Сородомоллон фестен. Маны былырын ВАПИК
сахасирнага делайнетан халаячата Василий Бруслан Васильевич Кюлян терлтетен общественная организация тен терьян улелеппите балырын балайдалбак кихине онны үбюхамнатан кастабиегі усалданынан таттаннан намга иен ылбыттыра. Быйыл ол объекттары эми үлеләнер эби улустар гөлінің үдіқтақтыр. Аспынан елі кәпсәті болды. Олынна қантан үлі үхметтан ағылан, усалданынан, намынан, таттаннан, мәйқаңылағынан үлінің үдіқтақтыр. Қолу бұра дейханның объекттары сұрынам алан фестиналық бұтайды. Мәйқаңыласықа батыры дейінні әлекке Федор Кузьмич Попов қасығаннақ, герой Попов қасығаннақ үс объект бар. Бір сквер, оны икке олыр бұд жеді. Ол скверігір тұғасыры министерствета ғран бербеді, миллион алты үстек, оны реставрацион өлі бар ұйықтақ. Оны тағынан икке жетін қаддағы ремонның бұд дей болды. Қа бұл сұрынам олан фест. Үлеттірі, түмсеулері оны қыттығын ұлықтақтыр. Үрдің бүрігі тілдейін соққынығы. Атына ден ұллаққа бұманына қыттыған алалар біле жоннұр волонтердар бәлерін әтілілеріні. Қолары сақыраним памятнеге бір аяққа үбінен көмілігілерінде. Манна ұллағына әлілерін атақтарынан баран көмілігілдер. Оны тағының қаңаласқа қолары білейін құллаты ден серге, ұтық серге күрілігін үлеті барарға білімденіндірір. Оны тақсанымен көмілігір бұланнақтыр. Серде суырытуғарды болдым, сөгігі көтігігі жаманы қағығы не болдым. Оның сұрыным олған фест, бейер республика тәрбейер олған бір ек болыр, онына бүгін бұйылдағыны көшкілетін күрдері өкті әктемет бе кетай бет. Сәп жәретті, бұ нені бе, бұ манчаран барын туғынан, ақыладың туғынан көрсеп өппетті, білінген бір ауылыңдан бұ ақыладың местетігер қалары оқтақ бұл демітті. Анты сұрыным олған, қолауыра бұл соттуға, чөркеққа, музейін оңырғыр, үдді әғалбақ тұтуыну көрін ағылыға дейді. Білген не қаларды, не көрі тұғыры бір ауылаларды ақты? Сұрыным олған, үкке бейгір, оңыр бұты бейгір, үсі бейгі ұндыға дейді. Музей соттуға, қыдайыға, ұтық көлге, онына чөркеққа, музей деген. Онна бұл қадайыға, онна чөркөйіқі бар объекттар, объекті культурнава наследие дендір. Ол табылдаған тұспа статуста ақтар. Олары чөркөйіқі бәйтігер территорияға 16 памятник тұрар. Олару көхірер табылды бат. Онтан соттыға памятник суық. Олару көхірейіққа сәп. Сәп жәрі күнді үстәйтшілер, күнді көрәтшілер, бейе білін қылғас тоқтауылға барды бұд, онтан жәкәп сәтейбетін салғығық бұд. Сәтім чәгірі қоғын түхімеға есте олырағы бүйін бейі студия бітерілді жыттыр. Сақырыс бүлігетен история, оны культура, нелесті бәтін қарыстыр департамент салая чыта Макаров Николаев Анасевич. Яра бейге салғы бұд. Яра ұқырдық департамент ғытығар федеральны қатчы көрілілер болды де үп қатчы де. Яра бұ федеральны қатчыны үбі, яра қаттық үліға тахарағады. Бігер республика вот екі ғылттан бәттіғ федеральный памятниктар қарастыр программалар кәттен қатчы ұлыдығыр үлілігінірі бәт. Ол күрдің бастығы ОПОПО бол бұта білергет болу әлбақты көпсәуі бәт. Екі тәнші 19 ұлаққа үлі үхмеға бар, 19 сүйетағы бір олық бүтін бірағылдан тұрар. Өтіқ сүйбет және үрі тұту бол бұта. Білеген музей жеті болан деген әтчі үлілі тұрар. Ол бастығы ОПОПО деді. Әйелгі сылығар өсі 96 миллион кәрінген федеральны қатшеттен ұламмыд қазын шеесті жетін, жүгізгі көрікі, онына қаңылы сұлығын жөппен әлегер таңыра жетін реставрациятын балырын сағылағып бұд, оны месте біле жат, ол бұйыл бүті өкті. Бұ үкке бүйек әме бейрі тас болар, бейлі мас болар, оның үрді ұлыған әме бейі республикар өтірінен барбатақ ұлыған реставрациондай өлелер. Болалар әтінне. Әнді мен білетем әті қас бірді памятнегі үрі тұту бейіға опыт болыр. Оның әтәвітті әнігетін опыт ұрдақпытына сақа мас ұға болары балырғаттан білдір. Оның опыт ұрдақпытына республика тағығар бар мас жәлерге қытты қолын опытын сөптен ханы бұд. Оның әнігетін бұ объекттар үшеді бардақтарына үсі объекттар бұтын ұлатындарын ұжы республика тағығар үлідер. Кейдемет бе бағытан алақ бұд. Сәу өтшен бұл реставрациянынан мас желері оттары оңырыр
устар баллар болла ади тер бахтар. Бехика билингите икки терилте бар. О оска строй индустрияден асканап адам каджибек арабистен кеге үлелер лицензиялан. Кине икки халлага та лицензиял бута. Билеген таас улахан памятниктерге кине колонан көрөхөндөр. Ону таханан уркаттан үлелер дизайн студия уранден бар. Ерой Вислав Васильевич кине билеген мас жерлерге колонор. Онтон бихи сотрыке менен дөсө үстерилте бар болууга дегени бут. Бир ол лицензия аспыты кылыктагы тадагана күнбүгүн алып пока кылылык, но буйга батагана кадырыкы ылыктактен кетебит. Онун эннегетин тел бит албадактарын ону опытыр дактарына бихи Россияда магар эн конкуренцияга кытты концептен таныбыт. Сеп жерде бу жугузга коракка би бастыкы таз жеенен троискай таңра жете болар. Бу Каландаршвили улусу икти жеде. Уркутта эстрада театры чырайынан билдер. Эчетон катер би биреме хүдөгөн үлөбө өтө баран ген биле катер токтон турду кайтакту. Эмне хет орасы гана катта. Бехенне примусы гана кот. Бехен надзорный орган бехенен көрө биле хаджар болду. Төө үлө бар арын, төө үлө бар бытын, төө үлө бар ихтагын. Онна только собственнике тенне епархия болур. Вот обе была круг и пархиатан и это вот и на когда уротар да вот эти блин бятинки мы эти он чехол тан бетах уля барбута ол барбут уля бе контрогал бупут кур бупут хорох это каста балерн белита бупут он там блин упкур дулдер спонсор то уля булун нагане кюхн нагане халги уля лихтахтер он там бе гети не кетен курен кетехай жавт. Если какие-то ничего не солдат, у любого дорогого лактина, он солдат. Казань-тан кельбиттерельте, чем не директор Хенджер, он бы кетен корен у любого дорогого не был директ. Сэп. Тире, блин, алгы, это ребят плохо на. Тох бар был памятник, бета кайнак болар. Муниципалитет, чахна или где бар болар. Он тогда кайны хок памятниктер ме баалар болду. Аны кайта көрө оду эне. Эне бе сүрүн бу калга бут памятниктер карастыр бут эгер сүрүн калга бут беле хаглы бут оны түмүгөр түмүктө хатеме тарыйдагына сыгы камдан утту деген келен толку данер. Ул ата бала памятнике турурун барын келен кайда көрө бүтүн истер бүтүн жайыр бүтүн рубондор бүтүн кепсети бүтүрүн калгалар баалар. Бүгүн асырда ме бир мүнө кондо кепсети болду. Бир памятник жугузга корукка туруктак. Оны тұрғырын барын қанда қына бұты еді. Кемені олар еді. Кемені олар еді. Оны олар мен етінде бұғатшы ханағын әппетім. Памятнеге бәді көріқті әстеқтәк, памятнеге көгілі әбет, памятнеге тұрғыр бұт кейді. Ол ата болығына ән памятнеге тұрғыр бұт, топы болығына инекетінде аны көрірге істерге әппетін сөгерге білім болуқтақынды. Оны ким туруктай билдиот. Аны Антойдудун республиканы бир кана некалгалак памятниктер бут алысар бетилер. Билинги тургунан ага уантан такка бирген памятниктер бут кайтыра уктур. Албага бида. Албак. Эти болло улук улук кохган сыпраген бир белети бит. Олен бу билинги аттан агалан республика прокуратурадан кытары манна улукан үле агаланна. Анна би муниципалитеттерге, районнарга жокосо коракка бар памятниктер кайтыра уктур болот таамыт. Прокуратураның көйттерін собственностьқа ылықтағы кеттен ірденір біт. Бұлі ұғынның барығы, білген бұлырың атын ағылағы болық бұлында балайдағыны ұғынның үлелер біп болу. Олерің болып білген тұтылылар памятниктері қағайыннақ, тұтылылан бетәділері қағайыннақ болықтағықтырден бе идде бит. Ола бит документна кахайна ким көрөктө эстетте билдик. Кулуковский памятник лыхайын. Кулуковский коракка догорду болсо тегер. Эти классический пример дейбит. Нулу эки тынчы жылдар кадактар эттен, эки тынчы бесте кылы ол кахава болдук мен тутулуп памятник. Ондо кемигер тутан баранар ми калдырын кебис кебисте кетти. Бүгүнкү болгону мийиттен айталдар ким көрөктө эстетте кет мен болгону документин бул бак. Буллар барып келген. Суук. Ол ата болгона кимде собственностька батып билим буланы кии ыйытар кийде да ок. Аны болу билген дөбөңнүк өдөдөккө отчогоно кайаны ок памятниги ылдым даганы кимеге туттурган бийиктаякмын аны кинтер дийиктаякмын деген дөк көптү. Олорун болгону мен билген кимеге тексерер буллакмын. Бу памятникке бескозный объект деген статусун дийиктаякмын. Онтукам бир кыл балтыра кылып бар. Ол процесс. Ол ата болгону мен кайаны көрдүктаякмын.
сутнигер кайна хохтен такастык тахпын ол кэне тэлсык тахпын эти барата элбах па беремени эрер ол туран тухар памятник эргерин эр карс көрүүгө качыган надир онун боллугуна этинник кыл калбык ол эми билген кайна хох памятник боллук бутна бу кайнын булуксур үдө устук уну ун жана болот. Очоны бу жугускага бар беги памятникте бу түдө кайна хохтор түдөр бактыра бит алан көрдү атары би хана атак бутну утары бу сороно молланатна операны балет театры булганы бу театр көрөк деген курдук биеме сананылабы ти те эми бир холовро те Кулаковский памятник объект культурного наследия болор ол контрол көтөр би департаментке анан ичинде үлөнү тыйык бут холовро бар Оюнский памятник онда мен сака театр көрөнүстүн алыр анан мага театрчылар хорогор сас булганы хебек урутагынан кайдакына өтөйдөн оно театр собственник болуп атак болгуга ди. Только мен театрдан эрдебеппин, то это объект культурного наследия статуга суук болгон эне арис атын эрдебелге турат. Сеп жере ытык сирдер тустуранан канары бу буненага бирилер бир бийме капситан болуппут ытык сирдер эле бийге кайта карыстык так бут ытык сирден тугуй дээн ыйдыга ыйды таалып болуп эне бу аспына келеге Москвага Ранхикс ден үйрэктер алтадыгар международный конференция Арктика кагылгалыргар болан аста. Онна баран кыттан келдебит, сахайриттен каста боламыт. Оланна бу Арктика территорияларыгар тухпар кагылгалы үйрэттеге манна бихи белейте адебит. Арктикага оларар Аягастанна кутугу умуктар регистрацияламы, токуан караста боланан хурука кирбет ытыктанар сердере суықтарын керетеген. Мен бәметті өттен көрдөң көрін, Россияты әмігір көрдөң көрін болбадым. Сақы сергер болығына статуы онның әме, онның жи. Республика дөнен бейінтін таққа ұтық сер статус тақиддер балылар дейбет болын барын, олынны әмбейке аспыт, әтін етеяға көпсетей онына көрсеттен ағар бұппыт. Ол ем ол манына бейі хана бұтығар, мен бәем тұстана бар манына ұтық сердері қарысты болғыларға үйленне сығырадан еқ бірін ады. Билинг билинг тургунан кагылас серегер ТРК Ленаден багыр истебитен болду, анда проект бар. Онда 10 чатык сере карастылгылык канана ден туросолор бут. Ол үлебетин быйыл ажыгалык бут. Онтон же колоборуңузду эти билинг эттим же куллаты ытык сере бехи күрөлөмөт тепсиллебет, ототтулубат. Сирена жаппакына оңор хатыктак бут. Ону колоборуңузду бехи салгы хыгырын ыктак бут. Вот ытык сирдер бетигер сыгын улар ийетин бихи сетиха тыйкпыт. Ол турген болуу. Каз докумунун оңору барата үддөк ухун кулура былырын үллөрө ал бихи сагалаппыт өктөм сиргер бар ат быран хирин докумунун оңоруну ол күн бүгүнген эле бүтөлүкпүт. Вот хири докумунун ахын экспертизадан эти эрбек үбү катчыны уну билемени эрер. Кулар мен историяны ону аны билбейт кихи арай туура кихи калем баран бу ытык сирге калем баран ытык сир бууларын кантып мен билек тайкмын анда тубамет сурук бижик урулдан турар болорду или туары же билбедим кайтак баары муну бу ытык сир бууларын билем камна тийип кеткен эмне билем мына атын любой атын музыка тийди дак анда калгала ос болууга колобор де чурапчыга жара эндойду чурапчыга бала бу пятницага баран келдим онна биге чурапчы улугун жалтанын катары үлөлейекпин багарабыт улуу кудамса алаан карыста болгалыгыны бу ытык сир болар кыктак билим болар токтостаты ок борустой алаас курдук турар ол эпикалы чурапчылыктоктор бээлер белелер улуу кудамса эрим болорун дет бии кайдакына улейди эми биге экспертиза ыйтабыт онда болот ток бар документтерге баратыгар карталанан топосъемкаланан описаниетин оңорон тук бар хурукка архивна документтерин сыгыран бу чакчы ытык сир бууларын докастыйбыт ол барата экспертизаны менен экспертный документ оңолууга ол барата департаментке кирен бирикес таксыга департамент алаачытын бирикее онно бу маннык сири маннык картага маннык эргимтага баар сири карыстылга ылабыт деген бирикес таксан баран ону россияда аңыгар реестрге келдирабит онтон ала бу сир ытык сиринен билдирер ким даганы онно документ тутара оңороро ал жатара көңүлөмөк болор онуна бир саамы улукана деген эн документнак була бу сирин ытык сир болор атары арендага эн турар болууну жоноттур сирегин ондук болунса мына чаана собственностьтан улахан уратады ок ол часник билден турар онно же тутарайын көңүлөмөк болор
он на кахла да кул, он тот тур был лаган оттун сепл. Мечер, на кам мечтерам мечтиен сеп. А то кюревини сургутевини не. Урод турбут, карас, это танер сир было нигер турбут кюрелер, да было на джелер, да было на сургутулюхтан сеп, саган тут ранки улемет. Бол то был лаган мен колоро, бүгүн келем мен каскат уйгадим он на картатну ордум ди, он ну калыктах. Он тот ханга дя тутунгиен он на дя качак танер. Просто дойдет такой нонок полар, а то идет такой нонок полар. Он там блин ситуация хоть да где, блин хамель бак отексер бар уонал тостука, бо тулага кидем сергер, отухна не бегит кем сепипит. Он эти дека на касети сергети дае улакан тастер туралдар. Он не бегит кем сеп отексерге кем турак. Тух полбутун, тух это сын найм бусе. Оннок, оннок. Сеп жерген дүстәчілер, бе қылғастық тұлғы бар дұғыт, бұл кәлер түйім әкпіте беделі бөндері лұқпыт, беға әриен кәлерін 32-06-16, 32-11-16 нөмірдер білігер. Бейдіңізді білге болып. Тим жаға. Тәтім чағығар әрқуғын түйімеғі істекір олар ағуд. Устудиватыр ғыжыттыр Сақар Республикадың историону культура нелесті өтін қарыстығы департаментін салай атшыта Макаров Николаев Анасевич. Беға төліп өнер бітке ерәлілер. Кәпсәте қайын. Олеу. Олеу. Дара болырын. Өте өгінді. Бұл қазақтай Я упутен дюринин, жалатта бахалын, хоббиачисын өнрелі үлденген, ханаскүлелі үрттақына. Оны болданда күн бүгіні бар, 2 ел олыр онында. Сені іші барасқып кесін, 1 веттен тақыла, 3 ұлттан тақыла, амнара төрті тұлды бүйгені, білеген 12 миллион өшені бұлды кенелер. 2 ел олыр ату, олыр олыр бұлды. Жүйет тұрқта, олық, чергіл. Оны 12 миллионға Я его кон, а в мастах сказали, что когда из кулуки олог бы делали, барашка Семен Петрович, он Алексей Ильич, Кулаковский олог бы делали, вот чергит, чергит друг та елена, я отрывал, как тахтар другого тут. Он и кем елен барахова. Он же тоже чергит Николай Панасевич. Дядя? Ермана Ермеевич, и ты не махтал. Не барашка, Семен Петрович, олог бы Детигер, дебитигер, БМ, и катенча, уникаляха, табличка, я трантров, покруска, короткий блигер. Антон, это реби полахаманна. Бук тухнен капсети, улус джалтан, который попет блиген, данный итахиджавут, и на тух, калга вискета, не дейр, малая, меньше. И на буллахана, беги холора, карстовал, дербитигер, он докастер, битигер, документ надо. Олата боллағана чақчы, сөмін бітіруш барашқап жейті, манна Кулаковский олар бұлда деген документу бұлан берек қытын нады. Енді боллағана мен көрдіқпына қалғалар өскәтілер, олата болда білі номақ бұғырынан кәлірі тұспа, документ бары тұспа, бе олда документ әтірі қарып болдық бұдды. Нұқ бар, барашқап жейті де Кулаков ол бұла хұрыққа тіспіп болдан нады. Чақчы он нүктен. Енді боллағана қағына сұлуғын музейдің директорын кәтірі Алексей Алексеевичтен хөбелес пеппет онна де Кататан, инна документно булун, документ булла кадна экспертиза тунгитан караставолга хитери лехпутин септен. Блин, и сидие караставолга лехпутин. Онын документ кюхнэгане экспертизанын бардагана бие билен тура караставолга лехпут. Иккихинан була атылыхы ыйтыйта, инна бир-бири кетере себеге суық, тойдака атыласпаккаре караставолга лехпутин сөп. Олар-олар онда. Олар билеген олар билемелергер. Билен тура ол икки ел качықта хэнга Оны ирдебелерге керектері, олара тас көрінген оларып баттары, сарайын оларып баттары, білі предмет ақыраны ден бар болуға, оны оларып баттар. Оны оларып баттар, материалын оларып баттар. Онтон атылағы ғытын жәде тұспа бұпырыс. Үнді ұлыс жағалтынан негер тұрадыққа бәлір бұғары ұлықтырынады. Ата документы көрінгені бейі қарасты болға ұлықпыты және. Ода ұлыс жағалтады бұл маңы музейгені оравын еді. Онлыға. Деді ғана бейді бәді бұғарынан сәп болады. Атылағы бұн, атылас баппын. Сәп жер күнді істәшілі бір күтті қалылар. Екі түлі бен ұламе әуді. Алло. Өте күнді. Алло, дараларым. Дараба. Оно не любит, оно и там, окрам, мен, виба, простахун, был. Был ргэ, докам, хлэнь, кольскай, там, надо где-то, был ргэ,
документы бартым көтөк докторын арахыллар булды. Онан була кинлет претензия уроктынса. Бу мен территориямны дарай башкалам. Дөнде чону хуттан инилар балыгын үс кайтаны кайда. Эте дурыш болуптаган көтөлөт докайда. Тене ха тоо этилер барлары. Вон эти люди, мы так отрадили, кин лербача санту тулла, который отдохать дактуйте. Это не вас, это не хинта тулла, да, это было. Эти ханам барджи, джене тагани, чтоб чулугун да бахаста. Ханлык джене тагани, чтоб чулугун. Вот эти люди, мы так туристы, кто тулла, не хит, там ради этого тахарка, что там тура тулла, ряд бата, стадия тура. Дол тора, браллан тура дует, и там ради этого брича стата дудин. Сэп, эсэ бит тюрбин лабуд? Алло, үте күнне. Үте. Үйтасы әрелік, онна мүтібет тамен Тойона Николай Васильевич. Афанасиевич. Ұлдалдан, сандаман ядынат томыл. Е, сөпті қапсеті болуқта. Оның бұрынан, онна бірәдік бар болуынады. Бейбір керем естебет, онна ұлаған республика белілер доғырды. Икен сұры тақып болу. Әді. Эрелик, это на Анге, а сотто Дигин. Николай Васильевич, мы все чаем урого. О, на сотто Дигин был бы так. Меня просто юстует, я говорю, сколько мне. Он на барабанной хеле джавда бабу нам бы видно. Хитинне, сору нам облану, который отбахтык кепсетен, он на бирю гамага пиен турагу. Бо, барабанной хеле, сирин, аритит ұлан олары. Она музей бұд бұрған нәхелеген тұмыл сире. Она не тағырдан кәе тұяттар олен сұтту жиғы жалар. Олың үтчәттіғын, күрдегаттіғын. Ені көндір яқын ада. Аны бапуғыз көстен таққар. Иде сұрын, омалланы көтірімен бұл местені шәйен әрдігіп кеқіден әтәретіп. Оны оллағына, кенде біреметі кәлілігіне ұрысылан мәкевес, бұл бұрғы көтіғар дейін. Сәйім әрдігі күстігі, ете үддігер ари кетті бар. Оны көріп, я Николай Васильевес, депі таман тәйен оғын. Улу кейбетін, я табыдны көрім, етінне кереместен оғырдаққына народ, я білінәрі болу, оғырдағы музейін. Бұрғын нәйлеге тұмыл кере боларын. Онна көңілілігі қайдағы төңілі төңілілері онны төңілер кәтәрләді ген. Екіс бапыру мақтал. Сәп, жәрі. Та бастықтан сағылығы қайын. Бұл Николскай таңыра жеті дейін бұл... Николскай таңыра жеті дейін бұл Николскай барығы. Көрсетті әттіпі бұл олығаны епархия собственная болыр. Кенер көрін істің олар олар білген оны қарыстығыр ұйтығы тұрдығаны кенерден бей ерді біт. Кенерлі кетір үлі әбіт. Маңнан жақшы Лермонтова бар жия тұтуыта бары неген тоқтуан тұрар. Алға хава пауылақына кетігінші 17-ті ғылаққа тұтырлан істіғана департамент бұрачығыстыған сұққы берін. Тоқтан қалбыта тойыдыққа бұй падиес бір жия Николаска таңырдың жиетін ақыранның зоныты дейінігі тұтырлан істіпеді. Оның тұтыр ба болылыр. Оғата департамент көңілі ғоқ, экспертизеті ғоқ, паметтік тараттыларығар ұлақан барығай тұтырлары ұйтыр ба болылыр, онан тоқтан тұрар. Онан тоқтан тұруға дағыны. Әм Николаска таңырдың жиетін дерге. Зәп, оны бұ барғын, әлігін тұмыл сере. Бұ күджі оның бар. Сотту сере дейі біккінім бар, мұнна арытет сере, тұмыл сере дейін. Мұны мен қандар істен аға бұдым, асықты кәпсәті білереме бар болар. Ұрық көй бүтінен нар сотту дейін бе бетті. Мен кебілен кәпсі бір әмел сотту дейін ағырдым. Не чөкчі тұқта қайында бар болықтақта бұл Әмбекке кәпсетер бітегі аранысқа тұмыл середен олардан берек біт. Отақ, етінді мүккі әтірін ағатығы, кәпсетерін әттіққа тұқтанын олардар, документын олардар нағатығы бұл. Әмбекке аранысқа тұмыл серединен әджек біт. Сәп. Онтан, сұрыным олан сәйінер жақы памятнеген бапурған тұрғырыта тұпты бұғылақ, манна, тақтеде олыс сөпті ағат. Бұл олығаны білейті көрібіне. Әмбек бастың жомудығыр памятнек тұрғырды бұт, онтан бастың бөгілер бітегер. Әліттен ағалаған. Хөменен жүкіп кәтейе, сәйінен жүкіп кәтейе, памятник ғуық. Әті жақсы бірі қағылға бұт болар дейін бұт, тігіндар қаңға ғуық, лөгөй ғуық, намағынырға ғуық, мұмаққа ғуық, бәртқарға ғуық, сәйінен жүкіп ғуық. Бар болуқтақты? Мен ауыр бар болуқтақ. Бар болуқтақ, бастан тұрын бұл
он там где были столпы бар болар, он там где халгитурура не их тяхпит. Да улахан, только был памятник тар улахан барага был ух тяхтан, он сэхна джекэпка памятник турух тях диханывун, волан баран бо капитальное строительство бравалат набрар, бо памятник объекта культурного наследия хокунга эпиетеспет. Он был маны джету тутун курдук турусу барын надо бо памятник. То есть департамент манна уже как-то спат. Сэп, я хочу тебя сюда бегать, Галлар. Алло. Алло, с тобой. Тюкунна. И ты. Николай Панасич, ты же тебя сюда Галлар один сына был. Или вы хотите брать эту руку памятник тратан? Чего ты говоришь? Или вы хотите брать на это такие вещи? Он это те. И ты бери блин, кашта вобут тема, которая би это как бери хороки хоруху джан кураторка. Ханна бары куратка хартака республика хартакна. Бүдде шу памятниктер балды ди эттик итте, элде эхэбит сағаттын дейбі кылды. Бұл республиканы, бұл дойдубутун, хақа херин түріттәуі жұмытур, оқты өддөбінік, туықтан памятник бұл туғы оқыды. Хата тек оқырғыстан кәді біз ороспониктар бұл туықтар бұл. Оларғы жан анан ұлсалдың бейлі біт, оларғы анан де памятник бұл бұл. Тоғы бейе хақаларға бұл хақалары түріттәуі, домық бұл білді бұл жанлар бұл тұрып айда бұл дейді. Үші памятниктер оңыз бақыты. Хана мәргісті, Евгений Григорьевігісті, кем Николай Панасыши мекөші оқын ады болу, бейі политикалық бодақ дегенгін аматын, әлеметті бұлыргі бұл историяны білеген чүрігер түгірі әйдер кейі бұлытын әтілеғ, кейленгенін нене көрттіген әтілеғ, құлғыра бұл ойынызғай азынан музей қорпыттан, қорпыттан ағылан, жүкірсіге келеге, онады хелдегеме, хақыларды төрттәуік ұлу байды бұдасынын, шөй памятниктер бабы олдары болар, дем баға халақтын. Сәп, әсі бейт үлбен ұлам еғайын? Алло. Алло, істе бейт? Алло, үті үкініне? Үті. Таатты жүрке ағыттың Татьяна Хотеза. Аға, жат. Николай Афанасьевичка вопрос беремін, бұйыл сұрыным олдан, юбилейный сұрынан, ұтықтанғығыр музей сайбатығыр ремонт бары дөден. Это олар бұд балағана, сарая, үнірін келеге жан көрбетім болу, қайтақ тұрықтақ тұрады. Сәп, әдәді әртім білейін беге қылғас тоқтығылға баран әрәбет, ол тоқтығыл кәнеттен бұл үкі етігі беге чөпчу әппеттірі берек бет, көне доғаттар. Дәл оқыдық бүгін беге ұсубеті жылтыры Сахарыс мүлікеттен историоны, культура, нелестіпетін қарысты департамент Салаячыта Макаров Николай Афанасьевич төліпенден беден қатылығы біт. 32-006-16-32-11-6-16 білін олақ қылғас тоқты бұл кәнеттен беге риян кәлінгет бәғат санағытын, ұйтығытын әтеқытын сәп болуға. Білін қылғас тоқты бұлға барды бұд. Әрқуғын түйімеғі көресті олырағы тәтем чағығар бұға пергі телевизорынан онына ара жиянан. Әрқуғындық үкке тақ кейік ұлттың туқ ұрыталағы ден мұнда. Қырады кәпсеттен ұлығыд, оны бір философ әдан тұрардақ кейі сүрін ұратыта ден символырын ұрыр ден. Кейі бар болу ғыттан олағыта бәдін кәнеттен туғыра қалырар ден. Аспут үйе памятниктері білің үйде қалбектер, оның қаттары қанды кәрі кәмдерге үйке тақ күнняны олырын қалыр. Оны де бұл ұрыққы, бұл балар сұғы әппеттері, сұғы көрбіттері дендер, көхірөрі дұу, алжатары дұу, оның ентер әңдерігін болалылар, оның болар дағаны, оқыдықты Европа құрық құдарысты балары қарында бұл ағады дөхелейтін қайылақтың геройдар, памятниктері деген соғ Бұл республикатын ұллаққа әдіне памятниктер көтерігін қата тұрбат. Нұғы істелікпен. Өтшеттің батшағалы. Ол әрін тұрар аттарын оларады, ұлыса аттарын оларады. Әбетір болып, бұл кейіға тұға тұрды, ол кейіға тұрықтағы деген әті. Мен ағыр әдіне историяннан тұрбұт памятнигі әбетір аттамыт ұлысаны аттан оларадар нарады оқ. Тәрі қолығына білек кейі өйдігілі человеческая память әдініне бір болуқтақ. Олар ең оқтақ? Олар ең оқтақ дейін. Оларды бүйін олар ебудан сүйіс ұлына неме олар ең сәп болады? Тәрі қолығына бірді оларыттың, бірді кәстін, бірді үннен әрі де кәстін оларыттың дағаны әнекеті неме оларыдар құттылы өскен қалыр. Әм білігін бұл кейіне
онтан анысы көлені атына аттыған емес. Өлігін болығаны сүнні бар болуқтан кейі памятігерден әтінне құрық еті кеддіғана әтінне отырар бұнды. Құрық еннік мәккөрді тақасылай көйе әдемеге. Құлабыра бұл кейін болуқсақ әлігеджен памятігі тоқы тұрыр ене қоқынан кебе қайын. Елі көрі қайын дейлер, қандары кесте қайын дейлер. Құрық тұрып бұттыр, тұрар Трудом, трухтах. Все, бегай, стачили бы ты, генеральдер? Алло, стебит? И ты гапит. Алло, стебит? Мин вопрос верерным. Народ, что автор вер, бекетапка, им поярковка, того памятник, который едини, то будет пьется, если вы были народ, трус, да, то в бачанга, где котерю любят, их вокан, лыва, да, еми. Сәп, өдөдөт. Әсі бір істәтші. Халғы істәбет, алло. Алло, алло, алло. Өте күнінен. Өте күнінен. Мен өте өте туасты. Өте, дірін үрек, мачанып кен, онына дүттанып кен, мачанып қаттуға, ұлас көпқа тоғылды, істәтшетке тоға келеді. Оқты дейін, памәтік бөйтіне. Оны құлының атақтен барды. Мәға ұлаққылы. Жәк, археологическе памәтік тәрәтті. Сәп жәрі, етем мағы, үйді бұттан сағылауы бұт, көтерер, көрер, тұғынан. Әтінде пепетін берді бетті. Онында тұғы бекітіп ұрыспойның болу ғой. Бекітіп ұрыспойның болу батық, кене қоғаған өйді бүлі қалдар бұтаден мен білбәппен сақаларға дағаны, осайынан нұроттарға дағаны. Әтінде паметтік тұғы, әтінде паметтікі Тем более бегать от памятника тунан аллауда, охрана аллауда. Сен бір історія өтін бе, дүйдіға тақпыт, үріңгің қаратын бұрытын білек тақпыт, өтігін олық болла әді. Үлір әбіп болық қана, қолауыра Францияға Наполеон Бонапарт, де, бәдің кемегер бір қандығыр кәмінге олық, кенене олықан тиран, енден аттылдыр әді. Оно памятник тұрып бұтыр кем бүйінгенге жері тұрар. Кене оны білі национальный герой күрдіға адыр. Тұрар. Дерен үрақ тұғынан айттылар, бұ кейлер. Археология памятниктері кейлер. Индегетін дағаны көрінестен документынан көрілер оқ бұтпы. Пере. Сәбе, сіз істәтші өкіттіңер? Алло. Алло, істәбет. Алло, қаттым да. Аға, келдігет. Ванных эти лапы. Во, когда эти тюганча хибекке шылыкарша республика вит кем хураты бар. Саха сатырыт тарыт тачпет, саха чулу олаттыра. Ура саналара олаха кибета денен салаттыран республика тутуға архитектура министерству ата корат мәриета Саңа администрация ета дияққа. Еті жолу дәннер бұд, бейі сұмаға болан мұстан тұралларын болғасатын күрін яқ бүтін сәтті әті дейін бәр бақымтырын ұралары бәр дейін үлдеті үйрабын. Етіне ете тейбін қапына сейбіз қайдағаларына ұрынаған ездейін үйті бақпын. Сәбәсі бір үйді кейлер. Істебіт. Алло, дараболарым. Өте өгіліне. Жекускайтын Попова деймін. Мен болым анды бұл тақтым. Герой Сақабыт Сирин Анбастық ағадай дүселгер героя. Федор Кузьмич Попов ол ұстаты. Қайда ғарай Жекускай көрі түбәқ пайы, көстілді оқ, қылғас пайы солу ғар тұрар. Оны те, мен Поповқа бәйім тұқты сыйғана оқтым бәйім фамилиям, адны фамилиясы бінері. Қайда ғары арыча центр хоғыз бүйге ән бастықы герой бұл болы, себеске сөйісағы дөйді сәдейдігер. Қайда ғары шөй бағайы кен қоң ұлысыға инерендер әбді болылар ген, екі күжіл бекеті сүйін ұлысылар деп құрдық бол баққа сұлы бұра. Бүйі бәйбіт кейбіден, саға кейеттен бәйтін тұнын толы құрбық кейіне өрі тұқтақ біткен өйді білі әқпен. Онына памятниктер бұл пұрыстарыдар, Екей Николай Фанасевичқа мәріені күттіпті қайдағыры себәстіген микрорайонларынан күрдік таған әте тоқты болдым, оперы, балетті, театрды болдым. Үләйттергер бар қырақ лақ, қамнас төлен бұл қайдақты
көрөктөрүн чеп курдуу батакта. Субботник. Эртең булгу төрөттө школа калдырып мее үлөгөр болот эле. Пенилская организация үлөлөнү да жүрүп. Сеп тере. Кире хайин окуду готу бу маннык айтылар, этилер баалар эде. Э бу кыжык бу республика үсүс улак юбилейгер беге чулуу жомутугар республиканы олуктоо жонго туспа эсек болосса сквер этергизле хаң памятник кийин бар болуктак тендер. Күн сотору таягата бир сурого көтбөдүм. Анан беге бастан жондор сурого көттөрөтө бу Ленин болосатан Ленин памятник өтүндөгөтүн онна бир өтүндөгө кайтан эки болосотон урукка онна республика атын бири кайтат. Ондан эки эти правительство бар бу деп айтты. Онна туук баары таксырына кетейек бит. Үйөттөн онна утарсаачы да бар, хөбөлөөчү да бар. Бүлөн турур утарсыда күстөк болот, ойда кайтып эти болосот бар та Ленин болосот деген аттанар. Онну кайтан кеби хер кайтдагы бит болду. Онну кетеген олору бит. Онтон бу эти бөбөлөөкү жагагар эппет. Ата Федор Кузьмич Попов улусата чакчы оннук болан барын манна бир улусага аат бир бит болдукка 2 сааты бир беккен. Калгатанна бар. Олар бир кыра улусага ду кадда тор улусага тур бут боллагана 2 бир кеатын 2 улусага бирдик кадда ту. Ондон бул Федор Кузьмич Попов улусата оннук атынан билден тур барар болду дегенди бу. Онтон бу мен бу памятниктери этанадын жүдө жүйөйти болду. Тарлтарга сыгарын кеби хен кружоктарынан осколанан көрүп кести кабарыты жана тарихи хүрдө үчүн эти болан баран бихи памятникте диребит боллак бутуна манны будан улган проблема деп. Коллаборатив Кулаковский памятнигин билен көрүп боллакка эжинне субботунугунан онун оголор эбек колор долорунан мурдан баккан. Акылатынын камнан барата баран баран туралдар аттыт. Ол ата боллагына аллара осунобут камнабыт. Ол ата болду хүрдө улган реставрационный үлө баранды. Роскоттак багай. Памятнигин реставрация барата гранитынан турат. Этин баратын көтөктөрөн аллара кирен баратын көтүрөн көтөктөрүгө бир улган жени. Жени топпу курдугур скотта болу бар. Мен уна тебин. Кайын бар болуктаг, уна көрүктаг, стектаг. Билен тура памятниктер баратын боку осколог олурнан болуун, волонтердарынан болуун, бидилен жонунда болуун, суян таран, тибеккетин олурдан көрөй же касып, ол эренде кемек алылагана, хим бир кемек алылагана бу памятниктер реставрациялар ремонтур кылга бүйөскүр. Ол онна жакайына булуктак, ол кихи эпитектак бу памятник тогур. Реставрация дей булакына, ким болосо бутугар Владимир Ленин памятнигеме өрбаң оңулунда де. Ок, оңулунда де кити консервацияланан барын турар. Үлө оло баралыкке. Пока баралык бихи үпкөрдүйбүт. Энне балайдар бак сумалак проект оңулду бута. Энне суматы арханын хевесе ити хеттуунус халларга молдот памятник бидди плитата бир мен үстү тоннаду гранитин кенде оннук плиталар эле орон билен кыган орон туспа улахан эле билен оннук плиталар орон баттар болду ага анан суматы бен итинде келин ылсык так бут үбө көрүлүнүн ага ата бу республика сүйсүлүгө жери ара тутон оңулура бите бут бэп болот ата бэп болот оннук кылды сүрүнгө болду ага бу республика ага бутгар оннук бага ханалык бут Сэп. Дере, онтон биге түлпөндөр билен улан бүттү, сыйбай биге тон эпибитин түмүктөн эребит, кадиктаганда бу үлөгат сакланына сайын охранный зона ен туй. Охранная зона ден эсетылы тутта бут деп биге. Охранная зона ден бебил бир умналык менен дек кылды. Бир итеге петтен айгы мынате. Мэрия, мэриянын кыта көрсүгөн сүбөлөгөтүгө тегенден эки кетти. Энди мэриянын мэри катары көрсүгү бар бута. Көрсүз бүппүт. Онна чуулан эти памятник өрөтөрдү бапурган эти көтү эттим. Онтон бастын жоннор бутугар памятник турур бапурга көтөгөлүп та чуулан тыгындаркан памятнигин кайда кынык кылган сөйдөн. Онну мэриеттен токтотулук тагы. Мэриеттен сир бапурулук так. Ол ата сире быгылла дегене памятник турур бутугунан бапурга көтөк бөккөн дагана. Ток бары сметаң, инфраструктураң, ток бар булайдын эскиң бары да сирттен тулук так. Манна саңа баалык Евгений Григорьев бәтен сербопругар үлелек булбуда анан чулан тыгындарканга памятнигер сербопруга келин күрүлүүгө ден онтан күрүлүнө станда постепенно бу программага алдыра бит болдур деп баган алак бут анан чоңна би негетин хыллар астыктарына ай бастын жомудур памятник тап турган эктен сөбөтө ден үбө программанын күрүлгенден онтон охрана зона дирип болгоо деп бу үдө улуканы мекалгага тиен келди бит
Манна бахче просто дуй дуадако памятник труди. Архитектура памятника. Ол тулатыгар сүз, 200 метрлях сергет тухтагана тутулете инфраструктуран тардулете сулете барбаттен бабу бар. Оннук кылгалак памятниктер, онтан сердер көрүхканаде нучча театры. Национальная библиотека историческая зала это казначейство где-то эти оннук зоналандактор. Ол тюмюгер боллагана казначейство где-тен тулатыгар этинде он сетте со школы пристроя тутулухтага тухтантур. Тоғызық бұлдар. Бұл национальная библиотека аттығар білеген гостиница тұтылуықтақ дейбіт. Оны Семен Сопрон Даниловтар памятниктері тұтылуықтақ дейбіт. Оларға кәкке қатшықтақ барын бе, барын жабыт. Сәбжері Николаев Насевич беге бұл сайынғы бері бүт демектенен әрер. Әйген әсі күйінің ұрық бұт. Бұл хайын өләде қайтаба бұдын. Күнді оттыр, күйін кәден өтші өттіғым, онына түгіліп сәпіп бет, онына түмік тағырық бұд. Көсі қалды. Сәп жүрі күнді оттыр, манан әрқ оғын түйімек өлетен түмік түйірі, әйдің әрі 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 әр